Mui je bisoybo loi hoda hobatte elung, siyen olode Changma hodai nije nije morana, bikke morana, pakke morana, tar pore nijore nije habinei, suri marinei, ba jam dinei, ba panit dubinei morana. Te ei bisoyan uju guri hoda hole nije nije morana se bisoyan. Te sibe jodi Banglai jodi hoda hole magen, te sobdobo, Facebook-e hottur apotti guribo nahi hobor nw pang, ei sobdobo jehetu sobdo proyog gotte, aje Bangladi do legi nw pare puro puri gurinei, ebong sobdo proyog gotte duribo nahi hobor nw pang, je Bangla hoide attohotta. Te se bisoybo loi hobatte sangor. Te idaning bej gurinei sedokke dega jar, Facebook-ot dega jar, suno jar, mane nije nije morodon. Changmayo morodon, Bangalo morodon, edokke dega jai. Birejodo morodon manuj, hoborot dega jai. Te ikkine bisoyan olode ei je hittey moron manuchun. Ikke biggane hoide jara nije nije moron, tarar sorirot roktor moddhe tiyen tarar upadan thai roktot. Ek, hotasa, dui, obhiman, tin, attobichchasor obhab. Iyen biggane hoi. Obhiman hi? Ami degidi, jemon po sabagunore degidi, bappoi motorcycle loi no der, babor proti obhiman, joda loi no der, pant loi no der, ba jiboi dress loi no par, ba sona rubo otto olongkar te loi no par, obhiman ma babor proti. Te ei obhimane tara hide moron. Edokke dega jai. Te emon ekko dekkong, sunnong, tara sidu jeinei jei ta pobo motorcycle loi no penei golat hide paj dinei ei je muribar seye. Hintu ghotona krome muri no pare. Paj odi golat. Hintu nei noi, muri no pare. Te tara ekkana sigicche tigicche guri guri gom age. Te edokke gurinei obhiman, mar proti, babor proti, beiyor proti, bonor proti, attiyor proti, para protibesir proti edokke obhiman thei pare. Te obhimaneyo se manuchun hide moron. Te dui otte hotasa. Hotasa mane hide? Hotasa hoide ajagan muri gelegoi, asa hoto. Te se hotasan hi anni? Ei je onek bisoy ninei, onek kisu ninei se hotasan iye gore. Bele university-te bhotti oite selo, motamoti te bhotti oi no parlo. Tar GPA 5, golden GPA pebar elo, no pai. Ba porikke dol no oi. Te asa hoto oi jiyegoi. Te songe somajje tara pass gocchon, dol result gocchon, ba dol sagori peyon, ba boss-e tare promotion diyon. Te ek bage sinit motamoti tara je asa ekkan pebar, lab guribar, sinot tara asagan muri jiyegoi. Tole tara asa hoto oyon, hotasa oyon tara. Te se hotasat pole magen, te ek bage singiri motamoti moron. Ek bagor sagori pebar dap, ek bagor uccho sikka guribar dap, ek bagor nirog dirghayu jibon lab guribar dap, onek kisu ekkan asa thai manjor. Se asan jekke hotasai porinoto obo, sekke ek bak manuj agonde tara hide jibonanan tige ragibatte no san, tara muri jandoi, muri jebatte hoi san. Iyen ekkan hotasa loi muri jan. Te aro olode attobichchasor obhab. jarar atmobiswas nei, buji no paron, bodh shokti hom. Sek gurinei tara ek bage hide muri jandoi. Jemon ei je poraleha golle, tara atmobiswasor obabe tara ar samne egei no paribe. Krisi kormo, bebsa, sagori ba bhikkhu jibon ok, probojja jibon ok, margo lab no guribo, sombhabona nei, atmobiswasor obab, dhyan samadhi guri no parer. Je hono khetre dikko dinei tole sedokke atmobiswasor obab ole teyo ede muri jebatte chesta guribo. Te bigyane hoide ei tinen upadan thai ekko atta iye morana manjottun, ortat nije nije morana sibettun. Obhiman, hotasa ebong atmobiswasor obab. Te sengrinei taratte te muri jebar mone hoi ebong muri jandoi sengrinei. Te Japanot ekkan bon agede bili mui peyonge, ei je lekhonit peyonge, Sea of Tree se bonano nangan. Te sidiyo manuchchune ege jinise morondoi. Manuchchune nahi bili niribili guri bili muri jebatte mone hoide tarattun. Sette tara jekke moto adi nije nije muri jebak manuchchune, tara manje mujunge no moron, tara sur gurinei moronde. Ortat luginei, jarot jenei, ba doroja janala bannei, ba ittadi gurinei. Te sette manuchchune bili niribili guri muribatte san, jate tara hiyo jone no degon, hobor no pan. Te se Japanot do bile Sea of Tree nang ekkan je bon age, jar age. Te siyot bile hengeri manuchchune niribili guri bile morondoi. Toile ei je hotasagrosto manuchchun, hi hobo, obhimangrosto manuchchun ebong atmobiswasor obhabgrosto manuchchun tara sengeri muribatte san. Te aro dega jaide mui se nije nije moranan mui ekkana guri motamoti bekke gorongotte ai, hengeri hengeri moron. Aro onnanno dejot dega jaide mui sekke ei je hoborot newsot pocchonge. Te sidu ek bagot dej agede, sidu tara nije nije muribatte tara ekkore sorkarottun ekka rastottugan onumodon lon. Nije nije muribak. Te nirdisto somoy tara moron, ortat bile omuk tarik, bile edok tai. Te hotte te nije nije muribo. Te senotte ekkore doctoror maddhome, ortat doctor taratte injection push guri don. Sedokke mui hoborot motamoti peyong. Ortat rastrottun ekkan onumodon loi lai tara te sengeri moronde. Te muri muri tara sokku jabotiyo ja tarar organ age, te sini tara dan don. Edik guri dekkong. Siyen olode icchakrito mrittu. Siyen olode huji, te siyen sengeri moronde. Te ete do morette hotasai. Tar pore hiba obhimane, atmobiswasor obabe te hotte morette, jibe morer sibe. Hotte hotte huji tar ongo protyongo dan dibo. Ar te bej baji no tebo ar. Ekbar sengeri moron, sedokke dega jai bidesor moddhe. Sengeri moron. Te ikkine ei je mui jodi ekkena jodi hittey moron, iyen jodi ekkena mui jodi hobatte sangi oi, te poille do mui hoyonge hotasa, obhiman, atmobiswasor obab. Hintu sini otte motode ei je tarar jibonor moddhe ekkan prapti, sen oprapti oi jai oi, asa, hotasa oi jai oi, dekkunni tara sini otte ei je muri jan. Te ikkine senor pejone ini Buddho hoide hetu ba karon age. Purbe purber karon, purbe purber hetu age. Jehetu ami hodai ami pocche de karon bina karjo hoi na. Je hono ekkan karon thei pare. Hotasagrosto sibe ekkan karon thei pare. Hi hobo, obhimangrosto sibe do karon age. Ei je hi hobo, atmobiswasor obab sibettun karon age, morette senot je hono ekkan karon age. Te iyen Buddho mane honde purbe purber motabot ekkan karon. Ei somosto ghotonani ghototte. Jehetu hono ekkan kriyar ekkan parsho ekkan kriya, protikriya thai. Iyen do bigyaniyo hoi ei jinissan. Sette ami jodokkani ham guri na keno, tar mule ekkan hetu ba karon ekkan age. Mui hoda hongotte iyot ekkan karon age. Hi karon? Ei se nije nije moranan hitte moron. Ei se karone mui ecche idu mane engirini hoda hongor, sen bujibatte jene je. Debabo ijot dette ekkan karon age, hittey? Meg otte. Meg udona ekkan karon age, hittey? Bile sagorot bile joliyo baspo nei, agajot bile hi hoide meg ejebe sen motamoti hide jugol oye, hala oye, sen joman batte batte, te somoy poripokko onei te hotte sen iye hi hobo, jor ejebe te hotte juri pojje, edik gurinei. Te rodtan, rod bile thik moto no porette, hitte no porer ei jar halle dinot? Siyen ekkan karon age, hetu age. Hi siyen? Ortat jar pholot te huo thai, agajot meg thai, mekkani huo sedik guri thai. Te jar phole suri jaruloan thik moton no pore. Iyen ekkan motamoti karon. Protiti ghotonar pisone, protiti iye pisone te hide ekkan karon thai. He? Te jemon mui jodi tomare hong oi, tumi je sor, tumi sotte siyen ekkan karon age. Iya, bisoyan janibatte, Buddho dorshone hi hoi, siyen ekka sunibatte, ei karone tumi hoito sor. Te ei je se karonan olode mui jekke Bono Biharot sramon elung, mui iyen Buddho dorshonottun bujibatte sangotte. Mui jekke Bono Biharot jekke sramon elung, sekke uju uju sidu ekko Bono Biharot ekko bhante ekko muri jeyegoi, nije nije mocche de te. Te taro kisu bektigoto bisoy age, sedik gurinei. Te sini load nejei no pare te. Te se motamoti te muri jeyegoi. Jekke muri jai se bhante bore suk peyon. Suk pei pai. Te sini prai 18 bojor agor ghotona, mui jini hong sini. 18 bojor agor ghotona. Te se suk pei pai, Pujjo Bono Bhante sekken olode Rajbono Bihar haspatalot Pujjo Bono Bhante. Te sidu jirai oi bhante. Te siyot bhantere hoyon, mane bhante ekko nije nije mojje bilinei Pujjo Bono Bhantere hoi hai. Te hintu namo diyon, mui iyot naman no hongor, honna sibe. Te namano diyon, bhante naman dite no sini. Te bhantere hi gocchon hobeden? Sekken bhante mora bore peyon. Bhante mora bore pei pai. Te iyebo sobibo bhantere degeyon noi. Jehetu bhantere diye do hana morabo niben noi. Ebong bhantere se morabo sot niben noi. Te bhantere sobibo degeyon noi. Tar ekko samanyo ekko sobi elo. Se sobi degeyon. Bhante ibe omuk, obuk nange bhante elo. Te otte mojjede, mojjede. Ortat nije nije mojjede, senotte attohotta gocche ai. Senotte bhantere degeyon. Bhante chair-ot boi lo. Mui sonnikote sot dilung. Dagedi bhantere jekke degeyon de. Te bhante o holo se ibe mojjede. Bile oi bhante holak. Bhante uni. O hor. E hoide sot Pujjo Bono Bhante holode honna majje, seno no holode. Honna majje, honna hi gojje, hono ei je majje majje ne nahi, sini hissu no holo Pujjo Bono Bhante. Olode onnanno ghotona ole Pujjo Bono Bhante pijor gore. Se jinissani, te pijor no gore hissu. Te hoide, ei hotte purbe purbe hotte jodi prani hotta golle, porambolore bej mari felele, te siuni ei hoide nije nije muriyong moi de hor. Sigune bej jodi prani hotta jodi kormo thadi oi, pap thadi oi. Te sigunottun motamoti hide manje mujungot, manje mari no pelle jo, manjor darai no mole yo ai. Nije nije bile muriye gune oi. Iyen ekkere mor dihane sunne, Pujjo Bono Bhanter ekkere mujungot bhantere haboj degeyon ebong se bhante sobibo degeyon. Te bhante sot moddo bocchede. Nije nije hoide motamoti muriye mone hoide or. Bej prani hotta gojje mane, purbe purbe. Tole iyot bujo gelo, bej prani hotta gojje magen, se kormo bo jekke poripokko obo. Hono ghotona korme no moleyo, nijottun bile tarattun hide muriye mone hoi, gai gai bile muriye mone hoi. Accha, jai hok, tole iyen do Pujjo Bono Bhanter hoda, 18 bojor age sunye mui sekkene elung se hoda. Te ikke Buddho itihasot, Buddho jugot hi age? Ami sen ekkena hi sei. Te Buddho jugot Buddho jekke jeda elo, baji elo, te ta siccho mojjon, Buddhor siccho. Hingiri mojjon, dikkuri nije nije tara ide mojjonde, attohotta gojjonde. Tara suri loi, nijore nije majjon. Dikkuri. Te ekko Sonno nange ekko Buddhor siccho elo, Sonno. Te se Sonno Bachchotro ekko age. Sombhoboto sibe Moddhom Nikayot mane hudu thik mone nei, hintu sutro botte Sonno Bachchotro. Te se Sonno olode, tar olode sangadik guri madat, mada kamrani sir rog hoide sinore, mada pire elo. Te Sariputro bhante loi, arokko bhante nangan mone nei, te tara tare hobor dora jeyon, se Sonno bhante ore. Hobor dora jeinei jei, te se hi hoi, ei je Sonno bhante bo henjar henjar bijir gojjon. Te Sonno bhante bo hoide gom no lager, mor madabo gom no lager, mone hotte honna haber, mo petto gom no lager, mone hotte honna petto siri der. Ekkore protiti tar bolte gele goda hiyenot tar ekka ososti bab. Mane madat rog, pedot rog, hiyet rog, hayanot rog, tengot rog, adot rog, ba ittadi ososti feel. Te emon sedokke manuj dega jai. Changmai honde, murile suk obode honde. Changma sedokke di aide. So, roge, soke, duge, tara honde. Murile suk obode, Changmai honde. Se obosta. Te se bhante bo hotte, Sariputro bhantere ar se arokko bhantere hotte, ei je Sundone hi nang, thik monot no uder. Te hotte, "Bondhu, mui murim bi." Honna hotte, Chanda bhante hotte, "Mui murim bi," hotte, "gom no lager," hotte, "harap lager. Madabot mone hotte honna hurul boji der, pettot mone hotte honna petto siri der, ittadi mor somossa oi jalloi." Te Sariputro bhante sen jekke sunye, hoide, "Bondhu, no murit tui, hitte muridi, no murit. Tor daru lagile mui tore daru ani dim, tor khaddo lagile mui tore khaddo ani dim. Tor ja kichu lage, tui mane suge baji thebatte, tor bile bolte gele ei je gom obatte, te tor daru lagile, bhat lagile, ja kichu lage, se upadanani mui tore ei je hi hobo, dim bi, ortat support dim sini. Mui tore supply dim se jinisani, tui no murit. Tui mane gome dale tui thak, ortat gyan doi thak bolte gele." Bujiyon Sariputro bhante Chanda bhante bore. Kintu nei, Chanda bhante no buji. Te Sariputro bhante loi tal somajje bhante bo tara soden Chanda bhantettun soden firi ecchon doi. Te firi ette siyot Chanda bhante bo jekke, Sariputro bhante jekke piddon, Chanda bhante bo te ta golatte suri bujeye. Eto duk somol, rogor duk. Motamoti se sok, motamoti rogor dukko ai, ei je bedi bedona dukko manuj. Eto pira, eto piri ton, baji thebar porjonto mone no hoi. Tumi hoito somajor moddhe dego, jara rog bedi bola manuj, gorib manuj, hi hobo, indi dile undi nei, hi hobo, sikitsa khetre hoda hodi sedokken sombol nei, ittadi khetre emon motamoti depression-ot than se manuchun. Te jar phole sigun motamoti ei je tararotte hide hotasa ebong tara baji thebar moto ekka sedokke jekke hono hi hobo ra no pebak, atmobicchasor obabo, ei sigun sigun motamoti muri pone hoi. Somajot do sedokke dega jai. Ei se Soppo bhante oiyo, Chanda bhante oiyo, te hotte hide, Sariputro bhante do pidudon, te hotte hide, golap suri bojinei, te motamoti muri jeyegoi. Kintu muribar agedi te golat jekke suri boji, tattun dukko bedona utpotti oye. Dukko bedona, ortat pire gorer, nimitti oi jeyegoi. Te siyot se dukko bedona te hide sriti gocche de. Je golabot je suri bojeye muribo, te duk par. Ei se dugor se bedonan te hotte hide sriti gocche de. Sriti gurinei guri ei se sritiyan doi, se bhabonan doi, te hotte gyan lab gocche. Te se Chanda bhante bo te orhot oye. Se Chanda bhante bo. Tole ta moronan sartok oye. Te nije nije mojje, hintu ta moronan hide sartok oye. Te hotte trishnare hoi gocche de, hiloi dukko bedonare motamoti sriti gocche de. Je golabot suri majje, duk par, ikkine muribo, pire gorer. Ei sente sriti gocche de. Ei geni guni, sadok guni, tara duk pele duk pangor, suk pele suk pangor. Ei dukko bedona, suk bedona, adukkhama sukhang vedanang. Samisang sukhang vedanang, nirabasang sukhang vedanang, samisang dukkhang vedanang, nirabasang dukkhang vedanang, samisang va dukkhang asang vedanang. Edokke gurinei je Sotipattan Sutro bot age. Edokke gurinei jara prokrito geni sadok, tara sini olode sriti goronde, bhabona goronde. Se jinissan, ei Chanda bhante oiyo, tar je golat suri boji, se dukko bedonagan te hotte sriti gocche de sot. Sriti gurinei, ei se sriti te hotte muri aro dalli orhot oi jeyegoi. Sindi guri songor. Te ta moronan sartok oye. Te ikke Sariputro bhante loi se ta somajje bhante bo tara Buddhore hoyon doi. Buddho, umuk Chanda bhante bo te hotte nije nije motamoti edokke gurinei muri jeyegoi. Te Buddho te sip porayo no hai. Te gomeyo no hai. Sip porayo no hai. Dundugo no hai. Te Buddho gone te hotte attohottar tara prosongsa no goron. Aro hide ei je hi hobo tara bejiyo no don. Mane hi hobo uskaniyo no don. Ei gurinei prosongsa no goron. Tarpore moleyo tara sip pora no han. Hitte mojje sengeri nei, sip pora no han. Te Chanda bhante bo jekke hodan jekke Sariputro bhante hoyon doi Buddhore. Te hotte, te Chanda bhante bo te hotte hi hobo, jabotiyo motamoti te tar trishnare hoi gurinei te hotte nirbapito oye. Buddho hobor peye te siyen. Se jinissan. Tumi hoito hoi paro, ei je Buddho hi hobor no pene ta siccho motamoti attohotta guri guri tare hi bujei no pare. Asole Buddho mane, mane tara sot jodi chitto dondi oi, tara sot motamoti siyen tara janon, Dik gurinei ai. Te sedik gurinei toile sindi guri so, Sonna Bandhu je moranar pesone Buddho hi olode, te prosongsa no gore mojjede siyen. Hitte mui sip purai no hoite. Siyen otte motamoti Buddhogune honde otte jar hormo jedikken tar sengeri mora huro. Ei hodan Changmayo hon. Ja moron jiyot no pani jai siyot. Changmayo ei hodan honde. Siyen olode hide, siyen Buddhor bhasha judi hole magen, jar hobalot jiyen lega age, ortat jar kormot jiyen lega age, tar sedokke guri siyen godibo. Siyen hi hojone bani rageleyo no obo, duri rageleyo no obo. Siyen godibo. Te ikke dega jatte motamoti je nije nije motte siyot, mane sedik gurinei motte siyot tarare ei je uskani no dena, bejei no dena, ei je nana boittiri no hona. Te jahatte more hora dik gurinei, nana boittiri tare hi hobo no hona dik gurinei. Te tare parto pokke mana gorana, tui no muri, tor hi lager, hi dorkar, tare mai, babe, beye, bone, bondhu bandhob ittadi jone tare te support dena manosik bhabe. Te jahate sedik guri no more, te jahate sedik motani ghotona no ghodai, tare te support dena. Jemon Sariputro bhante loi, se ta somajje bhante bo, se Sonna Bhante tare support don. Tottun hana haddo laile ami dibong. Hana hissu motamoti daru dormo laile ami tare dibong. Tui sede no ori, tui engiri no mori. Tare jattor pare manosik bhabe tare support don. Kintu otote rogor darai lot neje no pare tar jibono moddhe, te muri jebogoi. Dik guri ekka siddhanto loye te. Ebong sengiri motamoti muri jeyegoi. Tale tomaro ekkan kortobbo somajor moddhe. Dikke manuj, depression bola manuj, chintasil bola manuj, tarare ekkena motamoti manosik bhabe support dena. Ma babeyo ekkena kheyal rageyo posobar proti. Te bondhu bandhobor proti kheyal rageyo, bekkunor proti. Tara jahate gome dale baji tan, baji tane te gom jibon jabon guri paron, tarare support dena. Dose mili kori kaj, hare jiti nahi lajje hoda age ekkan. 10 jone support dile onek kichu motamoti hi jai, tar ekkan sombol di pare. Lega porar khetre ok, ba ei je, ei osuk bisugor khetre ok, ba unnotir khetre ok, adamot sedokke dega jaide jara motamoti ei je gorib manuj, tarare ghor tuli don se somaje milinei mili. Jara bile bej osuk, tenga poije nei, soy sombol nei, tarare somajottun milinei mili, tarare tenga poije sahajjo goron, bol don, edokke dega jai. Edokke guri bola bolli guri tana gom. Tar pore senne ghotona no ghodok somajor moddhe. Jiyen ami Sariputro bhante dattun ami sikke pei. Tara te mana gocchon Sonna Bhantebore no muribatte. Tara jabotiyo kichu dibek, tare bol dibek. Te hintu ote ote lot no jeinei osugor lot, te muri jeyegoi. Te Buddho hobor peinei hi de, te prosongsa no gore. Gom oye, mocche gurinei. Bah, gom oye guri. Eni te ui orohot oye sini prosongsa gocche te Buddho. Muri elo dele te Sonna Bhante te orohot oye de sini prosongsa gocche de. Buddho hintu moronore te prosongsa no gore. Ebong te abilejo no oi, sip purai no oi. Te iyen ekkan motamoti ghotona gelogoi. Te ki jiyen ghotona aro ekkan, mui jiyen hobar sangor, siyen khub motamoti ekkan bujibar bisoy. Te siyen olode Buddho ta sicchogunore, onek sicchore te hotte osubo bhabona di Buddho. Osubo bhabona di. Osubo mane hide jiyen osuci, subo noi, tare osubo. Te jemon mora manuj dile osubo. Guru mora, manuj mora, hugur mora, dile magan osubo. Iyen ekkan. Sedik guri ekkan iye goron. Te sibe osuci podatto ebong. Te ikke ama hiye bidire ami sei, ama hiye bidire ami sei judi sedi oi, amattun maje moddhe sigon jore, osuci, ekkan osubo podartho, mag jore, tar pore letto jore. Te ikke ami judi degidi oi, sigon bolo manuj, nak dara dara sigon, mu dara dara letto, tar pore ole mag kolok kolok gore. Ami bekkune hi gorong sibere ginebong. Mane ekka durot jabo, settun hoito ami durot jabong guri sekkene, se manucchottun. Ei senotte osuci de siyen, gin gorede se jinissan. Te ikke ama hiye bidire ami sei, ama hiye bidire lo age, puj age, gu age, mut age, mag age, sigon age, lo age, puj age, ba ittadi. Ei je 32 prokar osuci, ei je ei somosto jinissani age. Te ikke se bhanteunore Buddho jokke se osubo bhabona di, te sini bhanteune moto sini bappon, ortat nijor se jini osuci podartho, sini tara sadon ebong ginadon. Sini sadon, tara ginadon. Te Buddho je edokke 32 prokar je kaigoto sriti bhabona moddhe je osuci bhabona di, ei 32 prokar osuci, bile kesa loma naka danta dasa mangsa naharu atti atti mija bakkang hadayang yakanang kilomokang piyapang pappasang antang antang unang karisang motang pittang simang pogolodang sedemedu accha accha wasa kelo singani jala sing muttan di je age 32 prokar osuci. Edotte kes lom nak dat sam ar ara mogoj lo puj gu mut mak sigon ittadi gurinei. Ete osuci. Te Ei product-ani tara bhante gune jekke rini sadon, indi jekke bhabana gotton, sekke ekkore ekkan bitrishna jagrot oye. Ekkore mottedi harap lager tarattun, je tarar soriror moddhe edokkani je product age, edokkani osuji jinis age. Sen jekke tara jekke porjobekkon gotton, bhabonar maddhome, ekkore motamoti nijor motamoti ekkan bitrishna utpotti oi jebe se bhante gunottun. He. Te ikkine hi oye, jara se bhabonani gotte gotte, jara ekkena purber ekkena paromi bej age, orthat punyo bej age. Te siyun ekko margo phol oyon. Ekko margo phol oyon siyune, orhotto margo phol oyon. He, se iya, onagami ho, sokridagami ho, ei je srotapotti ho, sedokke margo phol ekbake oyon. Te ikke jara hajar oi jeyondoi, ekdom haja. Orthat eto bhabona chesta gurinei, eto gurinei tara margo phol lab guri nw paron. Te tara ikke ekkan hotashagrosto oyon tara. Aro atmobiswasor obab oyon. He, je bhabona golle edokkon porjonto, edodin porjonto je tara bhabona golle, ei tara margo gyan phol lab guri nw patton. Te ikke tarar moddhe, ei je nijor moddhe je osuji podarthani dekkon, se jinissani. Te sini dinei de tara hi gocchon, bhante gune ekbage nije nije suri macchon. Golat ba pedot, indi guri suri macchon nije nije. Orthat mone nw hotte ar baji thebar. Indi gyan lab nw gotton, indi osuji podarthani dekkon, gin gore para, motamoti se jinissan. Te ikkine tara nije nije motamoti, ekbage nije nije nijore nije suri majjon, te ekbage nijore nije suri mari te tara te doran. Te doran bile tara somajjere honde, "Bondhu, mui nw parongor, more ekka suri mari de. Bondhu, mui nw parongor, more ekka suri mari." Te onek jonore sedik guri aro jare lak peyon tare hoyon, "More suri mar, more mari pela, mui nw parongor," edik gurinei. Te seyot ekbage suri ide mari diyon. He, iyen peba hubot, ei je Binoy Pitokot Parajikar moddhe, 3 nombor silor moddhe. He, ei jinissan iyot ekkena motamoti bekke age. Hintu sot bhantinor songkha bo nei, sot lega. Sot Binoy Pitokor moddhe, Parajika 3 nombor moddhe, ei hodan ullekh age. Tara nije nije mojjonne se jinissan. Hintu sot mane bhantinor songkha bo ullekh nei, hoijon bhante. Te ikke iyot, iye olode, aro iyot olode ullekh agede otte, jiyot Gyanasanta Bhante guri alochona gocche, jiyot pach sojon elak tara. Pach sojono moddhe ek bage margo phol lab gocchon, gyan lab gocchon, aro ek bage olode motamoti lab nw goronde siyot nije nije mojjon, aro ek bage oi arek dagir darai motamoti mojjon, mara baji don, iyot. Te ikkine hi oye tara, hintu tarar odogoti nw oi. Te ami do hoi pari de, attohotta hoile mohapap. Ami siyenottun dhuri pocche di siyen, ebong bazarot do se habossani pai, dangor dangor gurinei, gorot tangei dena. Attohotta mohapap se jinissan. He. Te ikkine mohapap ole do siyen opayot jebar hoda, norogot puribar hoda, dugot puribar hoda, jehetu mohapap ite. Kintu na, Buddho sicchun sigunotte opayot no jan ekkuyo. Te senotte se otte ui se nijore suri majje othoba onjone mari di, se bedonani tara sriti guri guri, oi Chanda Bhante guri, tara senore hoide bedonanussriti bhabona, ekkore dukko bedona. Se dukkonore sriti guri guri, bhabona guri guri tara te ede ekbage gyan lab gocchon, ekbage se bhabona sriti loi tara te sorgot jeyon, sugoti sorgot jeyon. Tara se bhabonani loi, tar pore tara obai dena. Iya tara chittobore duri ragei pacchonde. Sritir maddhome, bhabonar maddhome tara te duri ragei pacchonde chittobore. Te sadharon manuccho chittobore duri ragei no paron. Bibhinno nimitto oi jai, agun nimitto, andar, tar pore ei je hi hobo, ei je sedokke jar jongol nimitto, sedokke nimitto oi jai muribar somoy. Te sigun bekkun opayot jebak, nole norogot jebak, se jinissun. Kintu jigun bhabona loi moron, tarar hi de, ei je sugoti oi, ba ei je pusporot dele, phul bagan dele, bhante sromon dele, ba ei je ma bap dele, edik gurinei sugoti sorgo oi, ebong munuccho goti oi, ini olode sugoti oi, durgoti oi de, jeni opai, norok, tijjok, pet, ei somosto ini olode durgoti. Te ikke se bhanteguno tara te bhabona loi, bhabonanore tara bhabito, bohulikrito, edik gurinei tara se dukko bedonan loi, tara te sriti guri guri, bhabona guri guri, tara sugoti oye se jinissan, se pach sojonottun. Ek bage margo phol lab gocchon, ek bage margo phol lab no goron. Te edik gurinei ullekh age se jinissan. Te ikkine iyot moddhe main jinissan hi de, asole Buddho siyot hi bekkha hocche, Buddho bekkha hocche de, sigun nahi agedi pach sot jon tara onek purbe purbe tara ei je ekkan adamot tara elak, se pach sot jon. Se adamor moddhe tara sangadik guri moddhe pap gottak se manuchchune. Te hi oye? Tara uring maron jarot moddhe, sugor maron jarot moddhe, pek, posu, ja kichu hei pare. Bolte gele ekke hugiguno dok. Mizoramot do hugigunoi Huguyunotte tibiring guyo nebile sidu, undi ai nagi undi ai. Te amiyo jedi sidu te tego sara saddo nei. Ama idu do jarot sagor pik, sogola dogoron, uring dogoron, na bolte tibiring gui dege ama idu jarot. Hintu sidu ekdom niribili, pegor oyo nei, uringor oyo nei, hobar oyo nei, ba sidik gurinei, sidik guri ro suno no jai. Te sidu pijor Changma une nahi honde, huguyun bile mari mari honde. Oi, ami dekkide podot, mane motorcycle thameye, motorcycle thameye na hoi, dinno jarot badoloi soronde huguyune. Te mari mari han. Ei pek posugun. Ekta sidu sette siyan ye nei. Te iye yo ei pachchot je bhante tara siune bile motamoti adam bani elak. Se adamot je tara te mane tijjok prani, uring, sugor, bonyo prani tara te pek posu sigun te mari mari hedak. Te se pabor phole tara sittun mara purinei guri, manje jingani sittun tum oye tara, murinei guri ek bage norogot jeyondoi. Norogot jeinei sittun udi ecchon tara, udi enei te purbe purbe mode onek mode ebar norogot dugot pocchon tara. Te hono ekkan purbe purbe punyo phole tara aro ei motamoti Buddho somoy kele tara manuj onei jonmiyon. Manuj onei jonminei te tara ebong Buddhor siccho oyon siune. Te ikkine tara hi oye, Buddhor siccho onei senotte purbe purbe punyo probabe aro tara mane purbojjoli pacchon ye ai. Te tara sebeden purbojjoli lai Buddho sini bile hobor pedo se jinissani. Te tarar purbe purokito sedokke bishal pap age. Tara hengeri muribek, attohotta guribek ekbar. Ekke jehetu muribek, te jekke muribek tara moronan jane jahate sofol oi. Ortat hiye gyan lab guribek, hiye sugoti sorgo gomon guribek, hiye bhabonare mane sriti ragei paribek, bedonare sriti ragei paribek. Jehetu tarar purbe purbe ekkan kormo phol, pabor ekkan kormo phol, pabor phol. Tara to sengeri mora puribo. Karon tara purbe purbe onek prani hotta gocchon sengeri nei. Te Buddho somoy tarare osubo bhabona dide. Tarar gyan ok, tarar upolobdhi ok, sriti le tara bhabona ottok, thadok. Tarar ontoto sengeri babu babi mulli bagen, ortat bhabona chitto loi mole bagen, tara ontoto sugoti obo se jinissan. Te se bhante unotte ek bage motamoti margo phol lab gocchon, ek bage sugoti oyon se moddhe uttun attohotta gurinei, sengeri nei. Te iyenotte Buddho dekke tare otidor moddhe prani hotte do ekkan pabor phol ode, kormo phol ode, sen tarattun bhog gora gocche de. Te ekkene mui sen boiyot purinei puri, se bisiyon, ekke pujjo Bonobhante jiyen hoye, ei je se bhantebo murinei muri, mane bej poran bolore mari felele, prani hotte bej gulle magen. Sigun hono korme jodi kormo puribokko oye, jodi hono korme jodi no mole magen, hodar hodar gari accident, ba ei je bibhinno accident ok, no mole magen, dik gurinei. Te siyenottun mile hi de, se kormo jekke poripokko obo, ortat phollo jekke paibo, sekke jor hoda phollo hamakkai, budu nurum oi, sekke phollo paile mane. Ei ye manje pappan jekke poripokko obo goi, te sekkene mile nijottun mile muri jebon oi gai gai. Prani hotte jeno kormo phol thele mane, iyenotte pujjo Bonobhante hoide, ei hodagan. Te mui senotte ekke Buddhor, sekke Buddho somoykalin je Buddhor siccho un elak, tara hengeri mojjon, ek bage, te ei pujjo Bonobhante jiyen hodo, siyen do motamoti puro guri tai mil age. Toile ami degidi ekke bottoman kale jara morodon, bibhinno mane hotasa, obhiman, atmobicchasor obhab ittadi loi tara morodon. Siyenotte bottoman ami prekkapottan dite, bottoman bisoyan dite, kintu tararo otit otit karjo ebong karon age. Bottomane je karjon sompadit or, siyen otit otit tarar ekkan karon age. Iyenotte Buddho hoye hoda, ei jinissan. Hono karon sara ekkan karjo sompadito no oi. He, ei je hono ham, boi lagadon, sagori gotton, porolega gotton, ini otte karjo ekkan ekkan. Te siyen karon hi? Gome dale sagori bagori pebatte, gome dale bhat pani pebatte, gome dale jibonan ekkan motamoti gome dale salei neje parebatte, sagori gorana, bebsa banijjo gorana. Ini protiti hi obo? Karjor pijone ekkan karon age. Ei je ekkan nije nije morana, attohotta gorana. Ini ami bottoman karonan degir, kintu ini ekkan purbe purbe ekkan karon age. Ini Buddho sicchuno moddhe guri jiyegoi ei jinissani. Te sette motamoti ami mone guribonge, jara to nije nije morodon, tararo purbe purbe hoito edokke ekkan pap ba okusol kormo bipak roi jiyegoi. Sehetu tara senotte jekke senne docchegi, sekke tarare motamoti sari bini settun mora pore. Te jemon ami jodi Mogolai Bhantere degidi oi, Mogolai Bhantere jekke motamoti dagede gicchon, te prothom bar degi batte de jiyegoi, hobor hone je te riddiban, te hobor pai, de jei pare, oloukik shokti age tattun, te de jiyegoi. Kintu tritiyo barot, tarpore jekke dagittene tara gicchon, mane maribette, habibette. Te te saide hi karon? Mor eto hene mor proti tara iye ekkan maribette kruddo. Te saide tar iyen otit jonmor ekkan kormor bipak phol age Mogolai Bhante. Te jekke kormor pholani jekke docche, beri docche ar. Te sokke Moggollan Bhante je riddhi shokti elo, oloukik shokti elo, sini ar tare ham no gore ar. Somol. Kormo shoktittun riddhi shokti motamoti ekdom sigon, gono. Ekdom sigon. Kormo shokti jekke duribo, riddhi shokti ham no gore ar. Jemon Buddhottun 12bo kormo phak bhog gora pocche, mada piri, hangel piri. Ei je ama rokto amasai oye Buddhor, ei je 12bo kormo phak bhog guri peye, ses pojjonto se rokto amasai se rokkan doi. Te ei je Mahaparinirban oye Buddho, ei je 12bo kormo phak age. Te Buddhore jekke kormo shokti docchegi, te hi tare motamoti Buddho shokti ham guribo ne. Kormo shokti thele magen, Buddho ho, Orohotto, sadharon manuj ho, bekkunottun motamoti bhog gora puribo. Ei je sadharon manuchun ikke jara motamoti edikke ekkan iyet agon. Ini bekkune motte otit otit motamoti kormer bipaker karone ini motamoti hide goder, jeni ami Buddhor iyani porile hobor pei, ebong Buddhor sicchounor kahini ami ei je porile ami hobor pei se jinissani. Tole amar ikke koroniyan hi? Koroniyan olode ami do haro sedokke muribatte di no paribong. Te ikke amar koroniyan olode jar bei bon than, ma bap than, ba poji than, tarare gom ekkan support dena. Te ei je posabanottun bujo puribo. Tara motamoti hidik guri jibon jabon guribek. Tar pore ei je tarar sahida hi hi obo, paribarik status jen age sen sa puribo. Mabo hi hanye sagori dage, mabo hi ham gorer, bappo hi hanye sagori, bappo hi ham gorer, ere tenga hamei patton. Te sini sa puribo. Sini sabinei nijore ekkan motamoti sini loi de, ei je match gora puribo, sini loi. Oti uccho bilasi ole magen. Oti uccho bilasi ole tara hi de hebe, hotasagrosto obak. Tara se hotasagrosto ole tara se lottun ar neje no paribo. So sara sara dega jai ei je 15 hoite 20 bojoro bidire unor bej gurinei sedokke ekkan load neje no paron, sahida bej tai tarar, uccho bilasi dik gurinei. Ar se uguredi gele bolte gele ai, moi iyen, moi iyettun hotte, mo motamotottun hotte, se uguredi gele mane ekkan mature, ekkan tarar ekkan boyos oi, ekkan bujibar shokti oi. Te sette motamoti ei je ma babottun ekkan sikka dena dorkar. Mui ekkan iye peyong, ei je hi hobo, Facebook-ot ekkan kahini peyonge. Te ta poboi hi hobo, ta babottun tenga maide, 5000 ne 10,000 tenga maide. Te hudu jebo? Somajje loge Cox's Bazar jebo. Te ta babottun, ta babe satte ta poboi tattun tenga mager, sidukko tenga mager. Te Cox's Bazar somajje loi beribogoi, hintu ta babor income-an no sar. Karon ta babe jodi tare jodi 5000 ba 10,000 tenga dede oi, tole tar prai pele dil modani 1 major ba income jalloi. Te indi ghor hene solibo, bara, bus hene bara dibo, te hene hebak tebak onek kisu. Karon bappottun eto income nei. Toile pobo jodi setto dabi gore de te onek kisu. Toile iyen ekkan ibo over ekkan sahida. Se jinissan jiyen ye hamot no ejer siyen. Te ikke bappoi te ekkan, te ekko buddhiman manuj. Te bappoi tare ekkan sikka dibatte jeinei bappoi hoide, "Put, oi gele jebe de to, hi hobo? Songi somajje loi te gele jebe de." Te ekkena jebar agedi bile homole jebe, ta hoi olode ami bile edok tarik bidire jebong, edok tarigot mane ami jebong. Toile ebo somoy age, te ekkena mui jiyen doganot dong, to ekka doganot bocchoi. Te pobore ekkan doganot bojo bajei dibo. Te pobo jatte ba jekke more tenga dibo. Ar ta hodan je palei di guribo. Te doganot bocche. Te doganot bonei, doganot bonei te dukkan delo diye. Ecchon habor subor hini. Jiyen 500 tekke jinis, siyen 50 tenga mulodon. Ek bage hodon je ini henne habor anyo, dol nei. Te ek bage ecchon. Bile mui bile ikke tenga din warar bagi thebo edok din. Ar ek bage hodon mone koi bedon no pai, bagi thebo edok din. Sini du. Te ek bage hodon je haboran je, iyen haboran dol nei. Tatkal ecche habor tumi bejor. Te ek bage 500 tekke jinis 50 tenga mulodon. Tattun harap lagi jalloi. Ekdin jar, didin jar, tin din jar, harap lagi jalloi. Te totally motamoti te hoi din bocche goi doganot, tin din hoi din bocche goi. Te beji bacche de alade hoi tenga. Te lab oi de sot alade hoi tenga. Simple guri lab oi sot. Te satte te hengeri baba hengeri tenga hamar, hengeri ghor songsar palar baba. Hengeri amare habar, boron poson gorer. Indi do sombhob noi, eto je hosto. Te tin din monei galagali suru oye. Utara loi customer un, haron 500 tekke jinis 50 tenga mullo mane ikko customer, tar odhikar age siyen hobar tar. Edattun sat bar dogandar udon tar rag oi udibo. Siyeni nei. Te ei moton se dukkan dekki. Te hoi din pojjonto doganot bocche goi, alade hoi tenga guri piyede te. Bejai ni oi pacche di ai. Te ta babore hoide, jeredi gorot ecche, te ta babe jekke somoi bocche ta babore diye tenga. Dekko je 5000 ne 10,000 age. Siyen hub ekkan sikkoniye ghotona se jinissan. Sikkoniye ekkan lega elo diye se jinissan. Te jekke tenga undi ta babe dor put ja, ar te bile Cox's Bazar beragoi. Te ta babe te ba mui no jemar. Ba mui Cox's Bazar no jemar, har mui hobor peyonge. Mui tenga ere opojoi no gorim. Mui no nejemar tenga. Mui no jem totally. Tui sidi no goriba. Ba no lagibo, mui Cox's Bazar no jem. Te ta babe jana hotte tor bondhu bandhob jebak. Te tarar loi bongoi, utsaho, enjoy gorle ekkan. Sagoror moto di bisalota sagoi. Somudro dheu sagoi. Ere te ta babe ba Mui sagoror bisalota mor sa no puribar. Mui mor bisalotan mui dem, bappo sokkun jekke mui dim. Sekke mui se sagoror bisalotare mui suk pem. Karon bappo hiyeni hosto guri tenga poije hamar. Mor sahidan hiyeni. So mor bappo buddhiman hente te hotte ta pobore gyan di hocche ekkan. Karon ta pobor je jekken sahida. Te ikke ta pobo idu no bujer, ma babe hengeri income gotton, hengeri habadon, poradon. Te ikkine motamoti se bappo te hotte kosol babe ta pobore ekkan sikka di, je duge tenga hama jai. Te hengeri je horoj goron se jinissan. Ei siyeni ma babottun ekkan buddhi ta pore, gyan ekkan kosol ta pore, pogunore ekkan sikka dibatte jene je. Nole pogun motamoti bej suge suge udile magen ekkan over ekkan sahida thai tarar. Onek kisu dabi guri bojon. Te no pele magen, ui, se maden ses nijore. Edokke ghotona dega jai, suno jai. Iyen moddhe. Te sette je university bhotti oi no parana, gom college-ot bhotti oi no parana, GPA 5 no pana, golden A, A plus sedokke no pana. Ini loi do nijore ekkan motamoti hi hobo, iye di no pare, attoboli ekkan di no pare. Ecche ami jodi sedi oi, bibhinno je bigyani ba darsonik, monishi, se jinissun. Ami jodi degide oi, se Jack Ma, hi hi nang aro mottun do monot nei sini. Jini bej guri motamoti dega jai, se jinissani monot do no thai mui, ekka ekka purileyo, se jini. Tara ye bar bar, bar bar fail goron, bar bar, bar bar tara betto on. Te jiun betto oyon, jiun fail gocchon, siun ekkene motamoti ei je bibhinno hisur abiskar gocchon tara. Tara ekkan bichar moddhe nam soreyon, onek onek tarattun tenga. Sette jini ekkan je asa thebo, sen jodi purno rup di no parleyo, eto hodo sa hobor nei. Karon ami jodi ringi sedi oi, ei je ami je srenit thaki, je category thaki, amattun toledi jodi ami sedi oi, ebo so tumi drainottun khaddo togei hadon, dustbinottun khaddo togei hadon, manjor motamoti ei je ase pase guri guri bodol banga, phone banga, dudo pot, igun tara pede pede agon ek bage. Tara sini loi jibon dharon gotton. Te se tulonai tumi ba ami onek iye loni agedi unnoto iyet, uccho sikhorot agi, tarare sele mane. Hoito tomare sele, amare sele aro onek agon. Jemon amare sele onek hoito gyan labi, margo phol labi bhante agon. Ami do settur oi no parir. Hintu jettur age, jettur punyo age, sintu amattun motamoti te ogrosor oi porer. Te tumiyo jettur je category je srenit ago, hoito tumi ringi sore tomattun bej guri sattala, 10 tala building, iye obo, ei je, iye obo, ei je motorcycle, gari loi tara beradon, hoito tomar settun nei. Hintu tomar toledi gun so, tara hottur guri agon. Dine ele dine khai, manje do gabur sabur guri hebadon. Te sunduri sunduri so. Sette jibonore dokke gotte amattun ede, iye obo, iye gora poribo. Mane tani neja poribo. Ei guri tani neja neja je sofolotare motore orjon guribatte chesta gora poribo. Tole hono hitte mone eto hotosa no ona, mane osohayotta feel no gorana. Te tumi tara bondhu bandhob ago, ma bap, bei bon, po saba ago. Tumi bekkun aro hotosa, aro dugot tumi egiye eba. Siyan jodi ei je degode oi, tarare bujeba, tarare songo diba, tarare bereba, tarare dol dol golpo share guriba. Jemon Sariputro Bhante, Somno Bhante bore mana gocche no muribatte, hotosagrosto no obatte, tare bhat pani dibo, seba guribo, sengeri hoye. Edik guri amattun motamoti tarare utsaho deguri. Toile mui je bisoyani iyot hobatte ecchong, ei je nije nije moronar pesone je otit otit karon, prani hotta jonito kormo bo thele magen, nijottun muri bere mone hoi. Sengeri je Buddho somoy loi dega je pachchot bhikkhur moddhe hoijon bhante atto torinei mocchon. Purbe tara bari guri porom bolare majjon bidai. Se jinissan. Te edokke gurinei. To jai hok, tumiyo gome dale theba, suge sande theba. Eta kisu motamoti over ekkan sahida no guriba di ai. Family goto ekkan jodi over ekkan sahida thele magen, hoito onek kisu motamoti somossa sristi oi. He, onek kisu hoito somossa sedokke sristi oi di ai. To jen hoite mane Buddho jen hoye ekkan sontos ekkan porom dhon. Gorib ok manuccho, dhoni ok, he, jemba degree dhari ok, te jodi sindi sontusto thei parede oi, sindi jodi sontusto thei parede oi, jen samprotik jen dega gelo, te gom university chance no pai, te jettur chance peye hobalo jettur age, orthat bhagyo jettur age, sindi jodi sontusto thei parede, Buddho jen hoye sontos porom dhon. Amar te ami amar ja kisu lab gocchi, amar ja kisu sindi te sontusto tha puribo de. Sindi jodi sontusto thei no parede, ohusi ole, toile sonchol obong. Monan edikke edikke oi jabo, nana kisu sinta bhabona somibo. Toile Buddho jen hoye sontos porom dhon. Amattun onek kisu thok na keno, ghor bari, gari bari thok na keno. Ei gurinei. machine-o jodi sontusto ani di no parede oi, aro jodi over chahida thai de oi, sekke somossai sristi oboi. Sette santosh porom dhon je hoda nei, aroggo porom lab. Tar pore je, ei je bichchase porom giti, badik gurinei je hoda age, ei je santosh porom dhon, iyen degongotte tha puribo ami bekkune, ami jar nijor ja hissu age, jedokke category-tte, sende ami huji degongge bekkune. Huji dinei ei category-r motamoti iye sahajjotte dikkiri ami thebong, ades, upodes, sikka, hame hojje, bola bolli guri dikkiri thana somajor moddhe, jehetu manuj somaj boddo jib. To jai hok, mor hodanotte itturot, mui ar besi kichu hobatte no jangor. Onek kichu tomar sidu nang hinilung. Te mor mul bisoy olode nije nije morana hitte moron se jinissan, ebong tar blood-or moddhe je tinen je upadan thai, hotasa, ei je hi hobo, obhiman ar atmabicchesor obhab, jara jara nije nije moron, siyeni nei. To onek kichu mui ghotonaboli tomar idu mui hi hobo nang hinilung ei bisoye. Tole amar ode ittun jettur pare motamoti nijor ekkan hide safe ragana, duri ragana, ebong tomar je bondhu bandhob, attiyo sojon, para protibesi, sigunore tomattun hide duri ragana. Te ei bisoyanotte tomar sidu mor nang hini nai. To hintu ai jai hok, onekkon olo, tumi bekkun gom thakko, suk thakko. Ama somajot siyani ghotona no ghodok. Ami mujungot pele goti oite no dibong. Tarare manosik bhabe support dibong, sahajjo guribong, dik gurinei ami thebong. To bekkun suk thakko, gom thakko, tomar jinghani dol ok, bekkune motamoti mongolmoy jibon japon goccho. Tomar je, tumi je dan goro, sil palo, bhabona goro, poropokar goro, dojor seba, dejor seba goro, edikke mongol hame, edikke punyo hame, tomar jibonan bekkunor dol ok, sugomoy ok, ei punyo darai sugoti ok tomar. To ei asa, ei protyasha gurinei guri jogodor bek poromano sugi dokkune mui hodani guri sej guri dilung.